Аарлығ кӧрігҷілер, пу кӧзідігде мин чоохтап пирерге сағынчам хакас тілінде кирек шрифттерні хайди турғызып аларға, хайдаң оларны аларға. Кӧбізі пістің пасчатхан кізілер тузаланчалар мына мындағ программанаң, сірер аны харах алнында кӧрчезер, ол адалча Microsoft Word. Пу 2007 чылда сығарылған версиязы, орыстап чоохтаза, я. Амды кӧзіт пирем, хайди мында хакас тілінің букваларын таңмалап саларға чарир, хайди мында оларны сығарып аларға, хайдаң аларға ол символларны. Прайзы пілче, пістің хакас тілінде пар алты таңма. Ӧ, ӱ, і, ғ, ң, ҷ. Мына пу алты таңманы ам піс сығарып аларбыс пу Word теен программада. Кӧрімге алза, сірер пілбинчезер хайди, я, аны идерге, и сірернің шрифт чох полар хайди даа. Вот піс итчебіс пастағызынаң сығара. Нименең пастап аларға кирек? Иң пурнада пасчазар мына пу вставка теен пӧліксер. Анда пассар, сых килер мындағ кӧзенек, мындағ панель тіпчелер, я, пу устанҷаң орын, я. И мында иң оң саринда, пу панельдің оң саринда, мына символ теен таңма пар. Мындағ ниме. Аны азып, ағаа пассар, азыл килче мына мындағ нимелер. Другие символы теен нимеге ам пазарға кирек, я. Мындағ кӧзенек азыл килер. Кӧріңер, ам мындағ нимелерге хайығ саларға кирек. Пу кӧзенекте, набор теен нимеде, сірер таллап аларзар ағаа пасса, я, кириллица теен шрифттерні. Ікінҷізі, хайығ салыңар мына пу ниме. Мында кӧріңер, Unicode теен ниме пазазар. Мында аймах пасха нимелер, я. Unicode теен ниме пасчазар. Амды пу нимені аар-пеер ӱр алнынзар чылдырза, піди ӱстӱне пазып чылдырарға кирек, алнынзар ба. Хайди-да ортызындағы тузында, ну вот, мының, я, мының тиңнестір алза чізе, ортызынзар арах, ағыл килзер, тӱзірзер, мында хакас таңмаларына тӧӧй символлар пар. Кӧрімге алза, мына оларның пірсі ӧ. Пасчабыс ағаа, ӧ таңмаға. Анаң аны таныхтап салза, мындағ кӧк нименең, пу клетка кӧк ниме айлан парза, кӧрчебіс, сочетание клавиш теен кнопкаға пазыбызарға кирек полар, мына пеер алдыра. Азыл килче мындағ кӧзенек, я, кӧрчезер символлар мында. И оларның аразында пу ӧ таңманы таныхтапчатхан символ. Ӧ букваны таңмалирға итсе, хайдағ клавиатурада хайдағ кнопкаларға пазарға кирек тіп, мында ам таныхтап саларға кирек. Новое сочетание клавиш теен мына пу строкада. Кӧрімге алза, мин позымның компьютерімде, мағаа иди хайди тоже кӧніктіріліг оңдайлығ, я, мин ағаа кӧнік парғам. Мин алчам оң сариндағы, оң, сол сариндағы нимес, оң сариндағы Alt теен кнопкаға пасчам. Анаң кириллицадағы О букваның кнопказына пасчам. Но пол парча мында, латиницаны сых парча, но латиницаны чоохтаза Alt паза хоза G пол парча, я. Мына кӧріңер, алтында таныхтал парча, ол ӧ символның таңмазы тіп мында чоохтапча. Анаң пасчазар мына пу кнопканы назначить. Кӧріңер, ам пол парча піди, мына пу Alt G, мин ам латин шрифтінең чоохтапчам, я. Алай ба кириллицада Alt О полар ол. Ағаа пассар, мин чабызим мыны. Паза мыны пеер ас салим. Мына кӧзенек, мына документ кӧрімге алза, амох. Alt О пасчам, ӧ таңмазы сых килче. Мына піди пу Word теен программада сығарып аларға чарир хакас букваларын. Анаң андары ӧ букваны хайди таныхтап аларға итсе, пазох мына парчабыс вставка, я, ну, піс анда, я, чабысхабыс, ам пазох алзабыс піс аны. Анаң парчабыс, кӧрімге алза, мына ӱ таңманы кӧрчебіс, я. Сах идӧк ӱ-ні таңмалап салчабыс, анаң пасчабыс сочетание клавиш теен кнопкаға. Мында минің пазылых, я. кӧрчезер ӱ символ теен нимені, я. Мына мындағ клавиатурада мындағ таңмалардаң пазыбызарға кирек. Alt, Shift, мынзы улуғ букваны таңмалапча. Alt, Shift хоза Е, ол латиница шрифтінің, алай ба минің мында У буква, орыстап чоохтаза. Alt, Shift, У. У ол кириллица клавиатуразы поларға кирек. Ну, латиница клавиатуразында мында Е таңмазына киліс парча. Анаң идӧк сірернің мында назначить теен кнопкаға пазыбызарға кирек полар. Андағ оңдайнаң таңмалапчазар У, Ӱ кнопкаларды хайди сірерге кирек, я. Анаң мында пар, мында хырах нимес. Ң, улуғ, Ң кічіг, я, мынзы пар. Мына Ғ улуғ, Ғ кічіг пар, я. Пу таңмаларды хайди таап аларға чарир? Так, Ғ улуғ, Ғ кічіг, мына пол парды. Мында мин ӱнетін сығар салғам, кӧріңер, пу нимелерді. Кӧрімге алза, мына пу 0492 нимені алза, я, піди аны копировать полза кирек, хобырып аларға кирек. Анаң пеер турғызыпсар, Ctrl V. И мында пол парча, минің ол пу таңма сых килче. И ол минің таңмалығ, аннаңар ол мында чоохтапча. Минің Alt Shift, ну, латиницаның У пол парча, а кириллицаның ол Г букваға киліс парча. Аннаңар Alt Shift Г теен кнопкалардаң сочетание клавиш теен нимеді, аны пеер алдыра пас саларға кирек полар. Минің мында уже пазыл парған. И паза назначить, алыпсың. Назначить теен кнопкаға мында анаң пазыбызарға кирек полар. Піди сірер сығарып аларзар прай тадар букваларын. И мындағ текстерні анаң сірерге Word-та пазарға оой полар. Ам кӧріңер анаң андар. Word-та сірер кӧрімге алза прай иптеп аларзар постарыңның шрифтеріңні, хайди сірерге оой. Сірернің клавишаларың аймах пасха полар. Ол хайдағ сірерге килістір, андағ даа поларзар. Ам ікінҷізі. Unicode теен шрифт оңдайларын, я, аны сайттарға сығарарға чарир. Кӧрімге алза, ам пу текстті піс ам хобырып алыбыс, я, Ctrl C. Парчабыс интернетсар, сайт кӧрімге алза. Мына пістің сайтыбысты, хакастілі.орг сайтыбысты, я, ам ит кӧрібіс мына мындағ пазығ. Мында ам пудурға хобырған текстті пеер кирчебіс Ctrl V теен таңмаларнаң. Пасчабыс. Хакас шрифтері. Амды пу статьяны піс сайтха сығарчабыс. Пасчабыс «Опубликовать» теен кнопкаға. Парчабыс сайттың алнынзар. Мында кӧрчезер, я, сайттың алнында ол хакас буквалары мына прай кӧрінче, прай пілдірілче, я. Мында нимені таныхтирға кирек? Иң пурнада, Word-та хакас тілінең тексті пас саларға кирек полар. Анаң на ол пазыл парған тексті хобырарға чарир сайтха. Че сірер сайтха пазарға итсер, кӧрімге алза, я, олох таңмаларнаң, Word-тағы таңмаларнаң, чізе, мындағы таңмаларнаң сірер сайт істінде идӧк пас полбассар. Мында аны чахсы пілерге кирек полар, аннаңар пурнада пазарға кирек полар Word-тағы текстке, иң пурнада, анаң на аны хобырарға кирек полар. Хобырыбызарға, я, и анаң аны кирерге кирек полар мына сайтсар. Мында. Че пазох чоохтапчам, пурнада ол Word-тағы текст поларға кирек. Ну, мынзы мин ам алыбызам, пу кирек чох ниме. Мына хайди хакас шрифтерін пу Word документте ит поларға чарир. Кем піл полбаан, кӧріңер пастағызынаң сығара, анда ӧӧн принцибі пар. Сірернең хада полған Сибдей Том.